Chalo. Arni me arni lo, arni arong arni lo. Kum dak Langpher ahavar along ilitum jutang jubat, porom puthi, lapen ke lam iki, lahai pindeng sumpot kepachan ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kedeng pon, la ningkan isi pen isi a-workshop Art and Culture ahin pen kedeng pon do. Lasi down penang ningkan abangke ilitum dak Langpher ahavar alongsi labangso a-workshop nangpi thik pi ponlo. Lasi kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture EM kehai Surjya Rongphar kehai, lapen ke ilitum jutang jubat ansose kepangtang ponji aphan ilitum asong yap ko nangkarjap rim thip abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, alanglitum ahirjume pen pini dak Langpher along ilitum labangso aseke ke-enji aphan ilitum aphan avarsai nangpi pon thek apot kechengsi alanglitum aphan neli ahin pen suri suri kachoro kali. Neli lapuson workshop ladak kachiningri dun ateng pen kelonglo ke lapu neli ta kopailo, pen Langpher arat ta kopailo. Athe ningkan isi pen elongsi bithek choji laso workshop abangke. Lasi neli chuneng kedamtang ningkan penlo, Langpher along lapuson a-workshop kevanji aphan kabor-i pon padolo, lapen kachiningri pon padolo. Lasi penang abangke nelitum aphan nangpi ponlo. Lasi pini abangke nelitum labangso a-workshop kanghu amei lo. Ni krepho ladak charlidun longpo. Itum dak sanchom tin mate unit tin pen nanglitum havar amei pen kepathik pon dolo. Isi isi havar along pen, isi isi sanchom along pen bang ko-an ansi ladak workshop kedodunji ba, lahai sitame kadokave nelitum kethik kedang-iklo. Pini pen abang kecheng ponlo, lasi ni krepho an ladak training pi ponlo. Lapen alanglitum kecho kedo kadokave nelitum dak chesik chedang pon-iklo. Lasi bang 400, bang 400 an bangke non amat nelitum along dolo. So kecharlidunji apharman amen nangchepidun do-iklo. Lasi kekom nai tame bang 50 nangji pulo. Tame non abang apat pulo. 400 mate 80 jon, 80 percent non abangke non ladak nangcharlidunji aphan amen nangchepidun. Si lahai itum kecharli kenangsot, athe jongsi itum akhei ansose angsong angdeng an tame je labangso akhei ke lake Karbi akhei. Labangso akhei abangke amethang porom puthi do, jutang jubat do, ingcholim pu akhei labangso pachiniji pulo tangte lahai ahormu tame ilitum kaike tame pareng ponbom nangji lapen kecharli ponbom nangji. Athe nonke uve chuprek chup bosor lo, nonke modern age, pirthe pen amatsi non abangke digitalize lo. Lasi digitalize lo abang ne, laso a-age ahut abang ilitum jongsi chirimdun thekthe, chibidun thekthe pulo tangte, emethang identity ahormu ta ingbu labi. Non ili. Tangte sir, labangso siki kendun pen kacharli la ko-an ali longdun sir? Ali pu ahormu ke ilitum mo aphisi theklongpo. Labangso kecharlidun pen abangke amethang jongjong ali pu labang, labangke khei apharman. Ilitum akhei apharman lo alanglitum kecharlidun. Inut kecharlidun pen bang 100 ke thekdunpo. Si isi alam lo, dak ilitum Langpher along jongsi bang 400 pen charlidun pen bang 50 abangke thekdun pamelo pulote la bang 50 pen amatsi ladak abangke a-scenario jitu ilitum kan barim, lun barim, ilitum atemo, aporom puthi amokha an tame alanglitum hoi pensi dak abangke ingdang pon. Lahenlo ale abangke. Je labangso kopilo pu ta, a-workshop dodundet pensi alangli ali dopikji pu ahormu ke kalilo. Rat apharman abangke ali dopo. Khei apharman abangke ali dopo. Lalo ale abangke. Lasi neli pamu heta choningrilo. Kecharlidunji atum ta charlidun pame nangpo. Athe ladak ni krepho lapuson a-workshop kipi ke ilitum longver. Penang dopo mo ningkan ko-an aphi lone ilitum ke longthuji. Lasi lake long helo ba ilitum charlidun pame nangpo. Pen adim aklong ta non amat ke ilitum mesen dolo kecharli adim tame lapen ke hala lun jeneba hala Rasinja asong atum. Rasinja asong atum aphan ta neli ladak ningkan isi pupe sitame dak chiklo jonthom phli bak dolo. Training papilo. Kecharhe na. Kecharhe na ta ilitum penang an katengne dun dolo. Arong pen abangke kecharhe pina kavesi bang rasi kerong dam nang ta dolo. Lasi lahai matha pen ilitum dak Rasinja asong alanglitum senglo, sengdet pen dak kecharhe alun amokha ta dak charli ponbomlo, arni, mane every Sunday, Sunday tin si ladak training alanglitum aphan kelun, porom puthi, Saturday pen Sunday, ladak chithik ponlo, lapen ke hala kethanji atum aphan abang ta nelitum honorarium pu hisap 3000 kedam kevang apharman sitame nelitum kethik pipon dolo. Inon kenan itum porom puthi ahormu abangke charli ponlongpo na Langpher arat. Ate mo kevangji arni mate future mesenji aphan abangsi lahai jutang asong pen tame kepatirpi ponlo, laso kepatirpi along pen tame cherap chito do. Nani gon? Seat kepathik pon do ma sir, koan seat si limited available ma lapuson pathik pon do ma sir? Lake abo bhai ta than hai, bang phokep. Bang phokep ke kom nai nangpo. Lapen abat abangke bang pharo isi lele chot an abangke dak abangke bipon un. Bipon. Oh. Sitame itum bang phokep abangke dolo pulo tangte. Tini kan isi ke apharman lo mati. Oh, bang phokep aphan abangke that ponlong pame. Sa non abangke 80 jon le rok abangke mepik alam lo. Ako nangleji ta dolang pusi pu. Si laso ateng pen ako instructor atum dolo, officers atum dolo. Alanglitum ahin pensi labangke klardak than thekpo.